Вордонэзты пумитаны, гырон-быдтон ортчытыны туэ оскемын вал Агрыз ёросысь Варклед-Бодья гуртлы. Нош табере тани соос роликъёс дасяло. Быгатонлыкъёссылы учкисьёс вотэсын гинэ онлайн синмаськоно луозы. Ми тӥледыз туж юн возьмаськом вал, гырон-быдтонэн вуоды шуса. И, кызьы шуод али, милесьтым дуннемес адӟоды, милесьтым шулдыръяськонмес адӟоды, шумпотоды милемын шуса. Но жаляса верано, таӵе шимес учырен настроение ӧвӧл, что озьы луиз шуса. Но мар карод? Репетициос ортчытъямы, лэсьтылӥмы, записьёс лэсьтылӥмы, сое асьмемыз, сэре асьмеос ик интернетысь адӟимы, асьмемыз дунъямы. Но всё равно ӧвӧл ни бере со милемлы кӧня ке но ӝожмылэз. Ми именно адямиосын ум ни адӟиськиське, милемыз адӟо ке но. Ми малпаськом вал, татысь вӧзысьтымы удмуртъёс но лыктозы, кыдёкысь татарысь но лыктозы, вӧзысьтымы гуртысь бигеръёс но лыктозы ми доры шуса малпаськом вал. Соос милемыз туж умой тодмало, ми соосын валче улӥськом. Осса малпаса, тӥледыз яратыса, эктыса лэзём али. Вераны кулэ, Татарстанын удмурт культуралы сӥзем арня улсын гырон-быдтон праздник 1998-тӥ арысен ортче. Арлы быдэ куно пумитасьёс ушъясько. Туэ шулдыръяськонэз эшшо но паськытгес радъяны чаклазы. Праздник улсын удмурт егитъёслэн «Бигерт» нимам форумзы но ортчыны кулэ вал. Со ортчоз, но онлайн. Озьы ик мастер-классъёс, удмурт выжыкыллы сӥзем адӟытонъёс. Варклед-Бодья гурт быгатонлыкъёссэ гырон-быдтон онлайн чаклам ужрадъёслэн берпуметӥ нуналаз возьматоз. Но милям уже 15-тӥ июньысен кутскемын ини, каждой автономия возьматэ аслэсьтыз кыӵе, мар быгатэмлыкъёссэс, приветствие луэ, там музыкальный номер. 27-тӥ инвожое, нуналаз самой кугун луэ вал гырон-быдтон, соку уже копак концерт луоз ини, не только милемын гинэ, бодьёсын гинэ ӧвӧл, а быдэс Татарстанысь коллективъёсын. Но фестивальлэн онлайн ортчемезлэн пайдаез но вань: пыриськисьёс трос луоногес луыны быгатозы. Со понна пыроно Татарстанысь калыкъёсын эшъяськон юртсылэн но ассамблеязылэн порталаз. Лиана Слесарева, Назир Нугуманов, «Иворъёс».